Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano chisongano chiti chachikulu kwambiri. Ndipo agogo malandiridwa manja mwachebu mwa mafumu zikomo kwambiri malandiridwa zote zinzotowa jena chenjezo likuti change iyi ndi mbanje likudulidwa iyi ndi mbanje zona pamene ili mbanje yofunika kunena kutino mundu ukanena kuna kutino apa ndidule mbanje chaka chino uonetsetse kuti pali chonde ndezi kusonyeza kunena kuti zaonekera kale kuti pali chonde ndiye ukadula mbanjeyo uonetsetse kuna kutino uoche mwantendere kuna kutino pamene papa ndidzale chimanga ukadzala chimangacho chaka chamawa ntakhale ndi njala ndiye tabwera pano zochitika kuonetsetsa kuna kuti apa atupofunika kuna kutino kulimba ina mwabwera pano nditudi wofunika kuna kutino apapa kulimba mtima wasabwerera mbuyo manja mwachebu kulimba mtima wasabwerera mbuyo. Mundu ukakhala driver waendesa gari moto ndikuyendesa gari moto ije ukuyang'ana mbuyo zikuvuta ukumbatengo yakuona nganga tabanonso okuona kutino ino amene mukutsogolela musabwerere mbuyo inu losa fake izi nzosowa izi anthu tonsewa panopa kuyang'ana inuyo mukangoti pamene papa phulusu zavuta isawisye kofunika wasabwerera mbuyo nga anthu onsewa diso alili pa ino zikomo kwambiri gogo ndiye zili chonchi tathokoza mundu pali chitsapa ndiye chonchi ukupita kaya kumunda ukangopundwa pobwera nkudzapundwanso chonchi basi wala kuitsa iwe ulibe nzeru ndiye chonde ulimbikire ndiyeno ndilibe mawu ena ambiri koma ndingolimbitsa kuti onse kofunika kuti tukale mtima umodzi chonde kuyang'ana apa chonde zikomo kwambiri manja mwafumu po zikomo kwambiri sinamva kuti tili ndi gogo pompa pano kwati kupemphera ku first governor mubwere kuno mwafulumira 2 minutes tidzipereka nthawi ifa nthawi yatha ako first governor 2 minutes mwalandira akuluakulu alipo Chalamamba DPP oye! DPP oye! Kolobeza Asa Peter Mutarika oye! Kolobeza Asa Peter Mutarika oye! Mairosa oye! Mairosa oye! Wale megezeka watu amenali pano oye! Tose oye! Ndilibe sokamba zambiri. Chifukwa nsongano huu bwala linoli ndi kuyamba siudachitike koma ineyo kulimbikira kwanga ndi kulimbikira kunena kuti tonse pano tipatale DPP. Ineyo chilimbikiso changa chimene kunena kuti tipatale DPP, tipatale kansala wa DPP, tipatale MP wa DPP, tipatale president Kolobeza Asa Peter Mutarika. Palibe chimene tingalangule so ife kuno kuti tipume ife njala kuti tifume china chilichonse ife tilipa mafuto tipotele Kolobeza Asa Peter Mutarika kuti tikale pa udini ifeza tiliona otengalana kwambiri chifukwa alofa fresh nsongano amene wafika pano chiyambire pabwalo pano siudafike ineyo panopa ndikunjenjemera chifukwa chonena kuti ndi mwana pali chido pano tupali masengo DPP oye!
Profesa Arthur Peter Mutharika wole. VP Honorable Saka FC wole. Regional Governor Gachivanje wole. Director Fuyuzi Bamabamusi wole. Director Mai Gande wole. Ufedose wole. Wole megezeka VP atu Bambosaka. Amene soma bwera pa masomo rupando mulandire ulemu. Wole megezeka bwana Araji. Panozi liti mwano saricho ni mulandire ulemu Araji. Ulemu kombo sabosa a director of women in my Erube Gande umulandire ulemu mama. Wole megezeka director of youth Stephen Bamusi nditi mwano wonse ulemu. Chifo cha nthawi ndabasidwa 2 minutes. Tibiye. Amainda bambo. Utenga wale wambiri. Ulindoro megezeka vyoba na VP. Ndamena lindote ati uze utenga. Ukakarandita chako pamutsi. Ukakarandia gogo ya marume. Ukasala nzeru. Umaenea kwa opida hachi kulilo. Kutakutandiza nzeru kutumuchitebu ino. Kuntari mena tachoka kumbua kukuma primary. Tafika ntari mena tukupita kumavoti. Kuti tufate makandida na mena tinabano. Wana megezeka aleza fresh. Kulimina TPP mango chisato. Ndhanga mkuu. Ndinena kwa baba kuta kuhuseni. Zangu hamene tinaupa. Basi wana megezeka nilipano. Sofuna kuyanku la background. Tiuzana. Kisokoro. Chitukuka kutipano tipeza kutia duu. Ndimbamu. Ndiye sima chimangaforo. Tibiye. Ena matina misa bomba loko mati yai inaondi ngakati tatu tikutandisa mavuto atenda ngolo bana mango enda njomba kumaka kumana ndiena kusali kwa MCP kuti kuletone mavuto sana tithandiza hivi ku parliament lero tilemekeza ole megeza kala fresh kuti tichosa mavuto mango chisanto kuti chitoko kuchioneke chifuata nthawi ndipeleka ole megeza kama staff sana chifuata nthawi mene siko mukwambiri aombeni manja siko mukwambiri. Tawi ino ndikupempo ni director of youth wale megezeka Bambo Bamus mkulu wa Nyamata Eastern Region. Sika mkwambi. Chala mwamba. DPP wanye. Profesa Arthur Peter Mutharika wanye. Mangochi wanye, Onabo Saka wanye, Onabo Fachi wanye, Onabo Chigwanja wanye. Wenu wale megezeka Vice President atu kuno kuchikaita kumawa. Onabo Bright Saka SC ndana mlandia ule mwana regional governor a director anai komanso inu Onabo Rafi Jumba amene ndi director of economic affairs kuchipani chatu mlandia ule mwani mafumu nonse atatende amai. DPP wanye utenga mwachidule tikumvana hali utenga mwachani kodi tufuna ndakuno pamakawa mumve we DPP ya nyamuka watani kodi ndawi yokawa ni ma MP osa kurupilika yatani kodi inu ndine wata kuyachilo nchipanimu kumambinu simunapindua ifacho kaa ni ma MP atambwali. Nimafani kuze ni ulindawi ya kuanda Vice President akaima pano akusonyezani pungu ifesili kukaika za utawina zikumveka heni inu mukukaika nimafani kupembe yachi Nyamata kuti kunjoka kwa songano uno mizimu yake moto kandidata amera kuoneseni pano tikamabida mmakukamu siku lilo onse kuambia lero nyimbo ikakaya kandidata amene tikumvana heni kulikalilo namba ena akalepera kumapaima ya chipani akumabwa wakukisa nchito zizindikiro za DPP nama kuna mizani kutine ni mwana wa tati ndikupanga za tati mwana wa tati ndamena imise a Vice President pano DPP waye zopita kulikosa kumeta itanidwa kumisongalesa ziwika zitani wadi zimenezo zite kuyambia lero ndikupamba unaona kezaka director amai Kopeza azimai ambia alipo pano muhime kuti mpeleke mawu pang'ono ule mwana. Chala mwamba. DPP waye. Profesa Arthur Peter Mutharika
president yathu Honorable Bright Sagala ndani ulemu wanu mwachidule akulu nonse amene muli kusanja akulandani ulemu wanu anakubala nzanga landani ulemu wanu Vice President kumazulo kuno ine ndikulandireni ndi manja awiri kuno kumango chisento DPP oye ndikupya kuti ine sindinena zambiri koma ndikuthokozeni chifukwa chobwera kuno anthu akuno mwina akufika na mpaka na lero chochita china mwina sakuchiziwa koma mmene mwabala inu anthu awa achiziwa choona chimanga chingati kodi amene ndiye kuti ndi wachani amene ndi wa DPP tisanyengezedwe tisapusisike gemu ndi chani gemu chimangati apita oye alipo akudya katatu masiku ano inu ndine zaka 5 tatani kodi tavutika kodi wativutisa tikumuziwa ndi ndani chakwera atani Taumbirani manja tawino mundilole ndulapemphe olemekezeka Honorable kuti mutiyankhule koma ukutose tate tipiteni uku fo mukuoneka pa TV simuoneka atu tapitani uku live itu tieni ukutose tibwere tiyoke apako ako Chala mwamba DPP woye Professor woye Honorable Saka woye atsogoleri tose pano woye nanga mafumu watu uku woye olemekezeka bwana Vice President Right Honorable Bright Saka SC mulandire ule mbwana kumasana kuno olemekezeka regional governor ndi committee yonse ya region olemekezeka a director of economic affairs Honorable Juma ndi atsogoleri wonse aku NGC amene muli pano komanso Honorable Kanyama MP aku Mangochi West ndi ma MP onse amene mwalemekeza msonkhano huu ulemu mafumu atu komanso ulemu wapadera upite kwa mwini constituency ino wanyunyu Honorable Rosa Fachi ulemu wanu pamozi ni ma MP onse komanso ni makansala anu bwana Vice President ine ntchito yanga ndi ungofuna ndipeleke uthenga kwa Malawi nziko muno nkhani imene yavuta anthu bwana ndi nkhani ya alliance bwana nkhani ya alliance ku Malawi kuno anthu sitikumayimvetsetsa bwinobwino inu bwana mukukumbukira 1994 chipani cha UDF chidalephera kupeza aphungu okwanira kuti chingathe kupanga boma pachokha zimene adapanga Dr. Bakiri Muluzi ndizotenga chipani cha Ford nkupanga boma la mgwirizano alliance yoyamba bwana tinayiona 1994 aphungu achipani cha Ford ndi aphungu achipani cha UDF atapita ku parliament bwana anapanga create mpando wa second vice president wachiwiri wa president wa dziko lino alliance yathu Malawi muno kuchokera kuzipani zina mpando umene akuyenera kulandira ndi second vice president chifukwa mwina anthu Malawi mositi kudziwa malamulo athu a dziko la Malawi amanena kuti president ndi amene amasankha running mate sitingasinthe Malawi muno kuti running mate tizikambirana ife ku NGC sitingateke chifukwa malamulo akunena kuti president ndi amene amasankha running mate zimenezi bwana zinachitika mu chaka cha 2020 kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene anatiuza running mate wawo osati chipani cha DPP ndi chipani cha UDF chidakhala pansi ayi kuna alibe zimenezo ndiye ndi matindi nene pano kuti alliance ku Malawi kuno anthu amene akukanawa amafuna akwere pansana pazipani zanzawo kuti alowe mboma bwana nkhani imeneyi ndiyoti tisakambiraneso iya koma anthu amve Malawi muno kuti running mate siuchokera kwa alliance umene ukuchokera kwa alliance ndi second vice president bwana inu
muli ndi uthenga pano wakuti mwauze anthuwa komanso kuti mwauze kuti kodi kuno MP wawo ndi ndani. Ine ndi mawu amenewa ndisakutayireni nthawi, ndinangokhala ndi mawu okhawa kuti ndingofotokoza chifukwa anthu akumapezeka makamaka atsogoleri azipani m'malo mokonza zipani m'midzimu. Ine bwana mukudziwa ndinali regional governor wa UTF. Koma kodi chimene chinandipangitsa kuti ndisiye chipani chija ndituluke, ndisiye mpando komanso ndituluke chinali chani? Masomphenya anga samandionetsa kuti chipani cha UTF chikoza kulamula boma posachedwa. Mwina kusati pano ziko mukamiri bwana. Aombeni manja wambiri. TPP! Bwana mundilole pano ndimitse olemekezeka Right Honorable Juma mubwere pano. Tifolero pali ntchito yakulu imene mugwire RG pano bwana. TPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Nanga Mai Rosa Fachi woye! Pereke ulemu kwa Right Honorable Bright Msaka amene muli Vice President wa chipani cha TPP kuno ku Eastern Region. Komanso maulemu onse akhale mmalo chifukwa cha nthawi. Bwana ine ndi Director of Economic Affairs muchipani cha TPP. Ndimadziwa kuti akati kuyendetsa boma ndiye kuti kuyendetsa chuma cha dzikolo. Chimene chavuta IMCP achakwera akanika kuyendetsa chuma cha dziko lino. Saka zonse 5 palibe chaka chimene tinakolola kochimanga. Sizinachitikepo maulamuliro wonse kumbuyoku kuti zaka 5 chaka chilichonse chizikhala cha njala sizinachitikepo. Taziona ulendo uno. Koma chifukwa chake tikudziwa chifukwa fertilizer amakasaka ku butchery. Mmalomota akayang'ane ku mafactory kumene amapanga fertilizer. Bana ndi pangani imeneyi yakuti ndalama zathu zikanali ku butchery konkuja sizinabwere. Nimafuna ndikupembeni kuti muauze bwana akalowa azamutume nyamata wawo uyu akasaka butchery manager kaya akatengako mitu ya mbuzi kaya ndi miendo ya ng'ombe chifukwa ndalama zathu za fertilizer zili ku butchery ina yake ku UK. Ndiye anthu akanika kuti apeze fertilizer munthawi yake ndi chifukwa yake anthu akanika kukolola. Chinthu chachiwiri bwana ndi nkhani ya kusowa kwa ntchito kwa chinyamata. Anyamata ambiri akungokhala kuvutika mdziko muno. Tinanamizidwa kuti adzalemba anthu 1 million ntchito. Ndiye bwana ine ndinafatsa kutenga calculator 1 million kuti tigawane ma constituency 193. Constituency iliyonse imayenera kukhala ndi anyamata olembedwa ntchito okwana 5,000. Kusonyeza kuti kuno kumangochi central mumayenera pa 1 million paja mulembedwe anthu 5,000. Tamvala rwete? Sono anthu 5,000 mwina ena sitingadziwe kuti ndambiri bwanji. Koma lole ilukoyo akufunika malole 50. Lole imodzi imatenga anthu 100 ikufunika malole 50 kuti mukudzaze anthu 5,000. Kusonyeza kuti kuno kumangochi central mumafunika inu mafumu mutionetse ana amene alembedwa ntchito pansi pa ulamuliro wa Chakwera mutadzaza malole okwana 50. Ndine ndimafuna ndifunsa gogo amene anali pano. Ngatanga tidzadzire ngakhale pickup olo kapena 3 tani ana amene alembedwa kuno kumangochi central mulamuliro wa Chakwera angadzadze. Kusonyeza kuti atinamiza pa nkhani ya 1 million jobs.
ndimalize ndi nkhani ngongole. Boma hili limangotenga ngongole kumayiko siyana. Ngongole zimenezi adzabweze ndi Amalawi amene tili pano. Kuphatikiza wana, kuphatikiza akuluakulu. Panopa ngongole ija yafika pa 20 trillion kwacha. Tsopano Amalawi mdziko muno kuwerenga wokalamba abwinobwino amphamvu zawo azigogo kapena akhanda ndiye na hotelo olobadwa kumene timakwana 20 million. Ndiye kuti mayiko aja tinakongola ndalama aja atati lero mubweze tibweze ifa Malawi ngongole ija. Ndiye kuti wina aliyense amene wakhala pano kuphatikiza amene asiya kunyumba kuphatikiza amene wabadwa lero akuyenera kupereka ku 1 million kwacha. Alipo angayipeze lero? DPP we ndimalize ine anthu okalandira zipepeso akalowa kumene kucha amadya nkulandira 50,000. Ndiye ine ndinafunsa kuti kodi chipepeso chimenechi cha 50,000 echi nchipepeso chimene akunena kuti pepani zaka 5 ndalephera kukuthandizani, chipepeso chanu ndichi kusonyeza kuti pa 50,000 paja amatipepesa ndi 10,000 kwacha pachaka. DPP we ndiye pachaka pali masiku 365. Mungaitenga 10,000 kwacha ija kupanga divide by 365 amatipepesa ndi 27 kwacha pa tsiku. DPP we chonde abale amene tinakalowa kumeneko tapepesera ndi 27 kwacha pa tsiku lina lililonse limene tazunzika ndi ulamuliro umenewo. Tiye tisatengeke nazo azipita. Profesa Azapita Mutharika ali moyo alipo ndi wamphamvu alamuliranso ndipo zinthu zitsika mtengo. DPP we ziko mwambiri tambirani manja kwambiri mkulu woyang'ana za chuma ukwana. DPP we oyenera kupikisana ndaja kwera ndi awa si size yakuluakulu. Chala mwamba DPP we bwana vipi ndifuna ndatutse olemekezeka bwana alaji chifukwa pano pali msonkhano okulu pano pali zazikulu kuti akakhala kumadzi lero tidakati tawedza chinsomba chachikulu. Tikupempheni bwana alaji mubwere pano paopsatu pawirira pano sizosewera pali ma MP mwayimitsa ndinu ma district governor ndayimitsa ndinu. Chala mwamba tadya huku ngati tulire shuga tukwaje kumusi nakani tukola shuga chala mwamba atuta wewe DPP wewe Vice President Right Honorable Saka wewe Madam Fachi wewe Ifetose wewe malonda atu alero mutuka mapita kusika umakanzi zogulisa wina magulisa togwa wina chinangwa wina mbatata wina mandasi aliyesa makanjo gulisa yake. Ndiye malonda atu alero ogulisa kuno kwa makawa oyamba ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Asa makuna miseni kuti atati akudwala atati akuchakutia kuti zaboza atati amayankhulana ndine amayankhulana ndi Bright Saka ali apa atati ali bwinobwino akuyimira ndipo akuwina. Tonse tili uku amene tili ndi ma business amene tili pa ntchito timatuluka kunja atati akatuluka kunja ndiye kuti alakwisa alibe ma business ena amapanga ndale zokha. Ansaka akatuluka kunja ndiye kuti alakwisa aliyese ali ndi zochita mayiko ena. Anapita mwayankhula zambiri ndikuchenjezeni ino IMBC radio yo ndi ya Malawi
president yachani mara moti musauza anthu a Malawi kuti ndalama zanu za 2022 2023 zimene timafuna kuti tigulire fetereza tikupaseni inu tinabesa kubushara poti musauza Malawi kuti ndalama zanu za nsewu wa makanjira mangochi ndizimene tikugawa liwale pa 50,000 ezi mara musauza Malawi kuti ndalama zimene timapereka ku Ilovo kuti shuga zipezeka ndizimene tikugawa pa 50,000 ezi musauza Malawi kuti zipatala za boma kuti mankhwala apezeke imanena kugula ni bomalo koma ndalama tinapereka ku kampani ya oil kuti tigule fetereza koma fetereza usanabwere ndikuuze niso inwa azipani zina zosusa including chipani chinali kwathu kuja chimene chinali kwathu machinga kuti chifukwa chipani tu ndi MP so banda chipani cha olo president wa MP sakuupeza pali chipani wenepo ngati pano pali maphunzisi mwana akalemba mayeso leo Sunday 7 ndikulephera timambweza akayambire so Sunday 6 sichoncho kulembaso ndikulephera timambweza akayambire Sunday 5 ndiye munthu wayimbira wa MP anthu ndikulukana ndikulephera ukayimira president umabwera ukayimira ukansala chifukwa uko ndi kwa mabiki kumene kumabiki komaso siku ino kumayang'ana mkazi wa mwini wako iwe uli mkazi wako nyumba kumanena wina hii koma akazi anu ndi akulu mabere akazi anu alime matako ife ku DPP kwathu kuno mkazi watu president watu amene akuyimira chisango ichi ndi Professor Arthur Peter Mutharika tira sanga dife takwa tira ndife pitayo inu sisi kuzani za kuno ifani nyumba kwa chainake muyanguleza kazi anu sanguleza kazi anzanu achijamata wa mwero onda amena ndatinamiza kuphatikiza lokhala limozi kunena kuti ife ndimaganiza mbo auganiza mozo ndika malo motenga ndalama azika manga sewo wa makatira basi umagawa 50,000 akuti liwali andiuze mayo bambo Juma komaso tikakhala bwana mkumbako maliro akachitika bakomo timatenga ndalama kwapeleka kwa fumu kuti asekule manda ndalama kupeleka mafiviteo akusekula manda kuti tikayike bana vice president songano ndi wanu koma tikuuze nazi mbali zina musamati pute ena afe nakulira bazuwa ena afe tinakulira bazuwa kukona bakeka oboka basiso bali mpuzi kufuka wamenepo kukadya terere kuzaza mbale koma kantandaka mozi osa kutaso ndemu kamati puta tikamba kuyankha muzationa ngati anthu oyipa APM ndi president watu wa DPP APM munakasanga inu maeria kuti ndi candidate watu inu zipangani zanu ife watu ndi amenewe mbaye munomo kwaba presidential candidate wose kulibe wansedu ngati APM kulibe ena anapanga degree ya law maluma 5 years kwapanga 12 years alinizelo amenewo ena nambisa chalishi omama tukuka umagwaso iwo alipomba
Bwana Vice President pano bali zambiri tikulandira anthu ifatu akwiye bwana ngati kuno ku Eastern Region. Inetu ndi makhala konko kumachingako. Inetu ndi nchawa Nsilamu Shehe Abdul Ali Haji Mufti Dimachokera kuti asa bangisa kuti zitukwana iya ai abange sawo ife tibange ziti ati ndikubaya nkhola kuti Eastern Region Baraka Lilongwe Ulongwe Baraka Zomba Machinga kumene kotiteteza inu mukakhale amenewo tiyeni tikomane ndi background apa tisatukwana asogolera athu ife kuti tizikunena ni kuti digiri anu ya law munapanga zaka 12 maluma zaka 5 sitifuna kuyankhula zimene zonso sitifuna kuyankhula siti zimenezo ife sitifuna kuyankhula ansaka ali abawa ndi lawyer ndithu amene yuyu senior counsel wakumachinga konko koma 5 years anamaliza degree yawo chifukwa cha nzeru ananga kuphunzisaso pomwepo koma ndinaona kuti anzeru ndi ipita ndi uyu mukakhala ambassador ku England kubwera kumeneko anakhala chief secretary maboma yana ndikubwera kunena kuti kulu ameneyo akhale minister chakuti osati degree ya zaka 5 mpaka zaka 12 masaimenti machita kulemberedwaso achita Smith Conroy bana pano lero babwera anthu maluwa ena aliwonse wonunkhira bwana njuchi zimathamangira ndiye kuli big man pano aliyese makoti muno big man amanziwa mumuziwa pali big man chisenemesi si munthu wolira iyayi ndale sapangira umphawi ndikumvana hetu ndiye nthawi zambiri sitimayamba kulandira big man. That's why ife tayamba kuyankhula ifeyo omaliza akhala vice president so chisenemesi tichilandira kumapeto koma bwana pano anthu UDF ayamba kuithawa pano tikulandira anthu 28 ochokera ku UDF ndiye bwana ndikupemphani kuti muzuke ndi shadow ndanena kuti pano tikugulisa APM ndi maifashi tikwaziwa eti ndi wako kuno kwa makawa eti atumayi ndazi bambo utandiwa bwenda wangasefa ufa wapemba sitimasefa jaifa tindi ufa watu kuti tizisefa ngenda aloza pati adapu atumayi ndazi bambo sima yoita nilindwa sitimamwe na nsuzi ndiye kuti ndiye sima timwele nsuzi tilimana watu uroza mbilizali hapa foja wako ndi uyali pachani wapa chani wachani ku GPP tilimbe wa independent ku GPP tilimbe wachani ndiye awaza milizali hapa alilima candidate yao makansala chito mene hapa ngabana komanso uyu sinichula zina vani masimali wa mangido abeli mangido utandine koma anapasidwa zina lobwino Yohana aboti wana bomkaka ananena kuti chipasa akuti chipasa
Ni maungu aja umati wapiga mango tuka mazu kusasa kupotomosi. Ndeji mpasa ijiji chikupita kutambala. Chalandira ndalama zokwana 10 bilioni. Akuti salumikizana nao sakala limozi yake. Koma awa basa ndalama, awa basa matisheti, awa basa salu, awa basa ndalama zotandiza makandidati yao. Au ndicho olinga chake. Inu kuno kwa makawa musange yuje kuti magoja atati achebe iwine tambala. Saku kai straight ndiwo yayi. Koma kuti ayi mabaoka. Koma azibanga target magoji Baraka Machinga kuzomba nesanga pite sanga peze kuli chikosi. Ndiye mukaona kuima baoka akuti apungule mavoti atati cholinga choti atati atani ndiye inu musaonenge voti yanu kuyambira mamawa mukuvutika kwambiri kuimba kwa mizere wani mukumaima daile kwa mzere wa shuga tukuvana daile mumaima kwa mzere wa chani daile mumaima kwa mzere wa ndya ma 50,000 daile mukumaima kwa mizere ya mafuta ndiye atati akunena kuti mzere wanu oima komaliza ndisiku lovota musasa mezekeso panzele ndiye osakapotea chipati china apart from DPP kwa makandidati onse mwana watu amena makamba ngoti ndani amena ali ndi nyumba muno mmangoti ndikumakhala muno daile zaka zonse ndani afashi abakabo muno MPM sabakhala kuti Yenu mukasange tilizia zingo bela basi Chisilamu sazi waso Golo salamu alaikum musazi wa mawali Salamu alaikum Ungolowe ya Chisilamu kudia kare otuka bandare Koma ifetu watu wangu linja CCP Yaga fiyo shari salamu alaikum Chamaleko Mugauza kudisimati salamu alaikum Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Baba, ndawi ino, ndio tubana ndikuita neni Kiamba kulandira kae Azatu hato kwa kujef Kola akotia ndira big man Ndeti yambe kuita mbana muhime Kabe mbashago, kutu mbele nisabu kwa Kiamba kulandira chamani Chitende Gera tibele basanja bano chamani mambo Chitende Gera Bambo White Boa Janigire Bambo White Boa White Boa Wesa metu wani ndio kama fupi Wesa metu wani ndio kama fupi White Boa Adiana Likoma Adiana Likoma Asawa cheke Ajela ni tanda nanda
Margaret Murphy. Atido Alaki. Alaisa. Amazing. Afaida. Aisha Fatuma Zonde Samsoni Zone Akinesi Labaya Samsoni Zone Akinesi Labaya Peter Shinoya Asani and John. Prissy White Adam Lawrence Prissy White Adam and Lawrence Kanali Ali Rukaya Alodi. Wizera zara mna kuchelewa watamani. Akusika ni omba ja wazali wa jamii. Bibi mwenye kukaja. Bana Vice President Right Honorable Pride Saka AC MP Mwakulu Imela Bwelali nachokera ku UTF ngeche wao kimpasa kuti ayankule maloma onse ayankula mbamuna mmozi ayankula mbamuna mmozi ndi nzimayi mmozi.
Chalamamba. Professor Arthur Peter Mutharika oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Ajaji oye! APM oye! Yanga amai aturosa fashi oye! Ule mbana maniga na sokano huu tuwan nthawi hata ife mbemutu wanafe kulukulu mbili awawenda amene aliwoshepa amene tangotengera kuti tiwere pali fo yoti mmisimu tunachitika maliro asuka apitawa ndiye kumalela amachita miyambo je matisadaka kusosa tafomu ndiye na wasala bwana kuno takwera tonse kwenda chipandi chimene chokumba limazi kuchira kuno komanso kwaposa kosa adadi alipo kuno ndiye timaoneka tikuchedwa chifukwa adadi atimangira nyumba kuno kwa kuno kumangochi komanso mai rosa fashi ndi ako kuno kwa makawa ndiye taona ngati kuti ndisuti ndi black chifukwa adadi atitoka kumeneko tibwereza bila ntchito limodzi mchipandi cha DPP bwana ife kuno tili nganganganga ndipozo 16 September tikwenda kuchedwa usiku wa mkombingi. Ziko mwambili bana vice president pano tiyankule ayamkulenda mayo. Sio mwambili azimai ndazi bambo akula nose muri huko. Ife azimai nose mukwaona abawa. Tinai IMDF. Ngaife taona kuti tipita ku DPP. Tuona kuti mai nose fashi ati banga singati. Tuona kuti mai nose fashi chituko chao. Chikuichiri party. Babo, Peter Mutharika, alikuwa mkuno, nyumba ilipa fupi. Ikanga watu waone sudi, ya askari ni browsi. Tuwana kutati banga singati. Mawambi waya kula inadilimbe. Wanga tukutogoza. Zoma wambi. Udo wala maka badola kayo. Zile mwambili tikale. Bana vice president tukudikire ndikaye mukale kuno antu asababu na mizeni kuti ndikuchimbuni kwa munthu wina asabati pange geni ifa achiyawo ifa asabati wone kupepera ifa achiyawo uwayawo wakalamuka tukusaja waka ku South Africa ngako la passport nikuja kutama yaka 25 nikuika ni mapenzi nikuja soni wakali passport ngati zipani zina wina azo kuna mizani kuti mukandipasa ine ndalama ise nilichoniyose ikala mwande mwanu Mungu pesa ndalama azo wala Mungu apitiliza kupeleka pa 50,000 leo mali wa leo bana vice president tawi hilo ndikuzuseni chito inaye ndi aikulu mukwila noka bana vice president ule mwana jimbo Professor Arthur Peter Mutharika woye! Eastern Region woye! Mangochi Central woye! Mairosa Fashi woye! Ifetonse woye! Ulemu inu bana regional governor Bambu Chipanje ule mwanu ino muzungu ngalulabe aziko kumangani siku ndi siku dito DPP woye ule mu ino adete secretary general achipati chatu Bambo Kata ule mu Mike Ndeu Babo Bamusi Honorable Juma ma district governor akuno kumango kindaona kwa atatu amene mwachokera ku Monkey Bay ila mwachokera ku municipal ndia inake adila lino ule mwanu
ulemu amayi ndi abambo alafu Juma Madiopyeza achimwene ayima apa ali ndi ngongole yawo ndi miliyoni mubweza DPP oye ine pano ndabwera malo ma Profesa Arthur Peter Mutharika kuzagwira ntchito zitatu zimene andipempha kuti ndigwire malo mwawo pano pa Makawa. Ntchito yoyamba ndikufuna kukusindikizirani kuti kuno ku Mangochi Central mwana wa Profesa Arthur Peter Mutharika pa mpando wa MP ndi Rosa Fachi. Palibenso wina iyayi. Mwana wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Rosa Fachi. Ndipo ife a DPP tikuziwa kuti Rosa Fachi mwana wa Profesa akuwina kuno ku Mangochi Central. DPP oye kwila konseko tazungulira aku anthu akaluza kuma primaries kapena zikavuta kuchokera ku DPP akuumilirabe izi zindikiro za DPP mwamvaiti nanga kutenga chimanga kusiya Mungogwe sukulipana bende chimanga umene muzili muli chimanga mene mweni ena atenga chimanga aika Mudengu. Ziwani ichi konseko kufuna kusokoneza ninu kuti muziganiza kuti awandana Profesa mwana wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuno ku Mangochi Central ndi mwana wa mmuzi muno Rosa Fachi. Mamuzi waiti mamukonda iti mumuvotera ndiambe chawa cha Profesa Arthur Peter Mutharika cha mwamba. DPP oye ndiye ndione cha Rosa Fachi tala mwamba. DPP oye chala cha kansala wakuno chala mwamba. DPP oye chipani cha DPP mosokolozera ndi Profesa Arthur Peter Mutharika chikulowa boma pa 16 September. Azafunika kuti Profesa azakhale ndi mwana wake kuno ku Mangochi Central kuti azagwire nyayi ntchito kukutumikirani inu. Ndikufunse nyanzanga kuno ku Mangochi achakwera apanga chani kuno mukwafunanso achakwera ntchito zanga ndi zambiri ndimekaye pabenepa ndikuoneseni kuti Rosa Fachi amaoneka bwanji. DPP oye DPP oye ananduza Amasa Selemone ndasindikiza ndi Maifashi kuti lero ndikoyamba kupangisa nsonkhano pamalo pano. Mayi waiti ndiye angoche kosa yagula angoche kosa nimoni kuwandanga si mayi wadali bwana ku office ndiye ife ziti kuzoda mayankula mwaji pa nsonkhano. DPP oye Kumambuzita DPP oye mayi apase nimoni yangu. DPP oye! DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! APM oye! Chala mwamba chadati chala mwamba! DPP oye! Ule mwinu a Vice President Msaka ule mkwa regional governor a director amayi ndi akulu onse amene muli pano. Choyambirira ndikuthokozeni kwambiri a Vice President tochiona kuti ndichofunikira kuti mubwere pamalo pano. Ndikukhulupirira kuti bwana pano ndikoyamba inu
kubwera pano background yathu ya Makawa. Mwatilemekeza. Kuliziko mwambiri. Ndithokozeso inu regional governor ndi timu yanu kubwera kuno. Ndithokoze koposa ma MP azanga. Even ma MP si mashado bwana. Ndithokoze ma MP azanga amene mwandiberekeza kuno. Bambo Raf Chuma, Bambo Kanyama, Bambo Chiwaya. Uno kumangochi bwana, simikizireni. Kuti kuno, kulibe chipani china, choposa DPP. Kuno bwana, ndikumalo kumene ifeda mpakuwawa kopcha. Chifukwa kuno, anthu akuno, ndi anthu olimbikira kwambiri chiko imene amagwira. Koma zimene zoona zaka 5 izi, bwana, ife amatimangadi. Koma sitimaopa. Sitimachita mantha. Tikufuna ndi mutchule ameneyu. Chakwerayu watizusa. Dzina lake ndilomwero. Tikamutchulako zakulimanga. Koma dzina lake ndiliti. Chakwera ndi president osasamala. President osalabadira. Chipani chake chosunsa. Chankhanza. Chakumba. Ndiye ife kuno siziteka. Zimene akulumikiza nazo kumapasana ndrama kuti kuno atigawe mavoti bwana kuno zimenezo kulibe ife mikando ochenjera kwambiri. Ndiye bwana ine zambiri zonena ndilibe kuno mavuto athu ndi ambiri. Mungotembenuka kalasiyo bwana yatha imeneyo chino chaka chikuta ili choncho kuno bwana mavuto athu ndi ambiri. Koma tizabanga nsonkhano kuti tizanene bwino kuti chimene ufuna ndi chani. DPP oye! Bwana ndisanamalize chifukwa muzangomva ndimene mawu awa anenaso regional governor kuti ife president wathu ndi wodekha kwambiri, ndi wodekha safuna nkhondo. Inunso bwana ndi munthu wodekha tonse timaziwa. Koma bwana akutiputa. Ndiye pamafika pena ife tizachita zimene tingachite, tizangopepesa kwa inuyo kuti pepani. Koma inuyo bwana mudziwe kuti akapitiriza zimene akupangazi tikakwiya zikhala zinthu zosakhala bwino. Pano tili ndi nsonkhano bwana inu vice president wa chipani chimene chichi cha DPP kuno Eastern Region. Munthu wankulu kwambiri. Tinayika mbendera zathu. Anabwera usiku kuzachosa mbendera zita. Tazibwezera. Koma akachosanso. Ziwa mwambiri bwana. DPP oye! Wewe unajua wangali woga eti? Apeleka tu basoko babeleba. Apaso ngalindala yanambira kareto. Akuyangula binoso ready. Semu pia bele. DPP oye! Professor hapa bila Mutharika oye! Rosa Faji oye! Utenga wina kubaia ndimone kansa alikuti. Kansa wangali. Maona makasa akuni katika salary ana otamanga background ndiachiwo maona kopezi wai walira muzapata pamene bali chadi mungopeleka moni mungangobaga kampeni ikuchosa mungopeleka moni kuzichula zina ndiwo ndimene mubimira mava ready teloni DPP oye! DPP oye! Professor oye! AVP oye! Rosa Faji oye! Langa zina adi ni Saulosi chado kansa wantundu oni. DPP oye!
oye! DPP oye! Mangochi Center oye! Adadi oye! Avivi oye! Mayoza Fashi oye! Zina anga ndine angina ananku koje odi zibomu. DPP oye! Tipitiliza motere. Kulandira alendo kuja nakuti pali anthu ambiri mbiri. Koma ine andisira kuti ndikubwerezeni chechumo. Mwamve? Bombe. Chisiene mezi. Chikasandungu. Mundu amene ndazungulira naye ise region yonse ino ndikupasula UDF yose kuipasula. DPP oye! Honorable Julius Paipe. Nkobi ya girendo yi? Nkobi ya girendo yi? Papa kawapado nkobi ya girendo yi? Ku DPP nkobi ya girendo yi? Honorable Julius Paipe ndakulandirani kumuzi kwanu. Ndakulandirani kuchipani kwanu. Chipani chanu cha DPP ndakulandirani ndi manja awiri. Profesa Azapita Mutaliga nchauza kuti mwana wanu Julius Paipe akufuna kulowa chipani chijakawiri ananena kuti mumulandire mukamulandire anthu onse akuona. DPP oye! Profesa Azapita Mutaliga oye! Julius Paipe oye! Bana ngopeleka moni mwapasi moni anthu amene mabwera nawo ntchito zaka zambiri. Chala mwamba. DPP oye! DPP oye! Profesa Azapita Mutaliga oye! Loza Mbilizi oye! Loza Mbilizi oye! A Vice President at Eastern Region, Honorable Biden Saga oye! Osamene muri uku oye! Ndatokoza kwambiri kuti mukudziwa kuti pa chipani chachikulu cha democracy kumalawi kuno ndi DPP, yes? Nde mmene mumabadwaso zipani zina. Nde munthu umatha kuchoka kwa makolo wako makachesa pa chimwene wako ndiso ndi ufulu bwereso kwa ndani wako. Nde ine ndabwereraso kwa ndani yanga. Nde chimene ninga kupempheni fandi kudziwa mabwere apa ena mabwera zamvera ena mwatumidwa champulani bwino ndithu mukauze chimene ndikudziwa ine pa 16 September pano president amene awine ndi Profesa Azapita Mutaliga. MP wake ngenda ameneyu Loza Mbilizi ali apa. Ndipo pesa ndine mwana ndabadwa kumene sana ndipeneso kuti yankhanelo misa ngati amangoti mwanayu kungobadwa wabadwa ndi mano apa mphumi kungwebo ngeneyo ndingoyimira pamwepo sikoma kwambiri. Amine.
Mwana wa nyumba sana iwale so kubanga DPP ezi aipila kulandirani ena akuti akufuna kuteteza chibani chawo chotu chinatapo. DPP oye kuno kumangoti kukaone palipina palipose pali blue siyojo nanga kubachinga chimozi blue siyojo nanga kubalaga chimozi blue siyojo nanga kunchewu chimozi kuzombaso chimozi chibani chija chinali kuno chidakalelija chidata ndalamazo akungofuna kuadiera. DPP oye ndiye kuti alinakuti kale ndizokumba ajereri ndizokumba koma kuno ku Eastern Region DPP yakhazikika. DPP sizachoka ngabati kuchimbuti kwa DPP tie kutiko kuno ndiko ine malo ma Professor Arthur Mutharika ndikuthokozeni anthu akuno kumangochi kuti chaka cha 2020 pachisapo tachibwereza chija inu nonse munomverera Professor Arthur Mutharika sikumatengeka ndi zinthu zina ndi zina koma munthu woziwa ndale wokhwima bandale uyu anayima apa Julius Pipe wakuza kuti pa 16 September akuwira ndani alipa ukaika pamenepo ngati ndiye a Professor adituma kutenga so pano kuti ndi chikhulupiriro kuti boma labwino lija likubweranso khala ndi chikhulupiriro kuti achikandawa mukwawo dawa simzawaonanso ndipo amalawi amene samayinzo Kongresi mene amaganiza kuti atione zina aziona ndipo amalawi sazabwerezanso kuvotera Kongresi mlambapita zakafifite kuti amene avutika panopawa asa amwalire onse asazaziwe kuti akongresi ndioyipa koma amene wakhala moyo pano mukavotera Kongresi achakwera akhala zaka 5 mboma kandiuzeni chinthu chimodzi chimene akwanirisa chimodzi chokha chimene akwanirisa kumangoti namiza kubango chikuno tipanga chakuti palibe Eastern Region yonse sanabangi chipatuwa chonse mungavotere inu chapera achoke pezi ndiye ndifuna ndione amene akufuna kuti chakwera achoke. DPP oye achoke pezi achoke chakwera. Ine ndikupempheni anthu akuno kubangochi baka bangochi central baka sokotopa bakawa kuti msabange mistake yoganiza kuti achakwerako za kusita. President aliyense akayamba mpando wake amagwira kuchito ndichima ukuthi anthu andivoterenso bavaiti koma uyuyu walakwisa walephera temu yoyamba sipano temu yachiwiri yomaliza akafuna kutumikira ninu akwabadirani tisayesere kumuvoteranso chakwera chifukwa chakwera ntchito yake ndikukweza zinthu sichojonaka fetereza watani chimanga chatani shuga watani mafupa atani sipano zonsezi kuti zisike tengo chakwera timutani timusise pampado sichojonanga timusise pampado twende ndikupemphera Malawi anzanga musakhale ndi chikayiko Professor kukwera mboma andi manongonongo onse wakukwamvawa chifukwa Professor yakukopa ngapana twete palibe amene ali akuthamanga pano za upresident amene angapikisane ndi Professor ndiye afuna kuda kumudwisa nino usakhale mtima ukavota kavoteni. Professor Arthur Mutharika akuimba, Professor Arthur Mutharika akuwina, ndipo Professor Mutharika aendesa Malawi bwino mena mabangira kale.
DPP oye! Ndieno muzimu chuka ukakhala kuti ndiwe mwana eti pali ana anzeru chiyoncho amayankhula za nzeru chiyoncho ndiye pali ana opanda nzeru amayankhula zotani tizilimbana nawo mungavote anopanda nzeruwo aendese nziko DPP oye chauda kudaliseni mukhale dziko labwino zikona Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.